คุณผู้ชมคงเห็นนะคะว่าวิธีการที่โรงเรียนเลือกใช้นั้นน่าสนใจมากค่ะเขาเลือกใช้1ก็คือผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นมืออาชีพทางด้านการศึกษานะคะมาให้ความกระจ่างชัดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะอันที่2ก็คือเลือกใช้สื่อที่ทันสมัยนะคะโดยการติดตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็เปิดอีก1ห้องเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นลูกของตัวเองอย่างใกล้ชิดอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะและในประเทศไทยของเราก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันเลยค่ะLogo, have you got slogan, have you got alliteration, have you got all of those language techniques in there as well? Okay, you don't have to have every one of them, but you get started on it. You show me the techniques you've got in there already, and then I'll come down and I'll talk to you about how you do it. Okay? So you got about 15 minutes and I'll get some feedback. Okay? Did you think she was nervous just then? I wonder if that's the kind of task she finds more challenging, an open-ended task. I think so. Well, if you've got a task like 4 + 2 = 6, there's only one answer. If you know it's 6, you can be certain you've got the right answer. If it's a question like, is this logo a good logo? There isn't a right answer to that. It's about judgments, and that might challenge her a little bit more. And then the next day they did a test to see if they jumped this 3-litre bubble, would they beat their maximum amount of time that they're supposed to take. And we all drink it before we take the run, and then as we're running, we don't get really tired halfway through. It's very difficult for her to put a huge piece together to make a smaller piece and to bring it to an end and to make decisions about it. Yes, She'll pull lots of material together, but what do I leave out? Yeah, what do I need and how do I put it and where do I put it, and sort of it's all a bit like Those are the kinds of personal judgments that are challenging, perhaps for somebody like Aisha. ได้เวลาพักของเด็กๆแล้วแต่สำหรับคุณแม่ถึงเวลาที่ต้องสลับตัวให้นิกกี้เข้าพบอดัมที่ห้องเรียนโจดี้ที่ชอบแสดงท่าทางเกินจริงก็หนีวิชาภาษาเยอรมันไม่พ้น Nummer 7 ich sammle Bleistifte ich sammle Kulis für meine Klassen ich sammle Kulis ja Ich habe eine große Sammlung von Kulis für meine Klassen hier. Okay. Boring. Schlage eure Buch auf Seite. You seem a little bit tight-lipped at this point. No, it's just unnecessary, isn't it? It's just being a bit... She's acting up. Yeah. Ungefähr 100, ich habe ungefähr 100 CDs, ungefähr. Not too sure. About. She seems to me to be sort of slightly irritated by the lesson. 67. Okay. Yeah, but I can't understand why. Well, I mean, I wonder what she's feeling right now. Just looking for a reason to not do what she's meant to be doing, isn't she? She's just looking for a distraction the whole time. Yeah. Just looking for a reason to not pay attention to what the teacher's saying. So why would she be doing that though? She likes a bit of action, and she just, when it's boring, she feels that she's bored. Yeah. It's got to If start it's as simple as that, then it's fiddling, look, and slouching and. I'm seeing somebody who's been distracting, so maybe she wants some attention from the class. Oh, sorry, I need my glasses. Can't see a blasted thing. Do you want to sit near at the front? No, thank you. Well, you need to be able to see. Okay, 5B. Look at the thing. All you're answering 5B. Oh yeah, I know. Here's the title here. Oh, you're confusing me. That's the title. Yeah. That's the title, and we're answering those. Seeing if we can do those now. Yeah. For what we've learned. I can't speak German though. Sorry? I think she's being rude. She's being a bit cheeky, isn't she? Rude. But he contained that quite well and didn't respond to the cheekiness. Yeah, I'm doing it great. Actually carry on. No, not carry on with your conversation. That means you actually carry on with this. Actually trying. No, you're not. You're talking about Jodie got capsized in the kayak. Funnily enough, I'm not actually interested now.
What I am interested in you doing is seeing if you can actually follow the text, see if you've been paying attention during this lesson. Trying to help her. I know, that's fine, but then you start talking about other things. I'm happy for you to help her, that's good. She brought up the subject Right. of kayaks. She told me a fish bit. See, look. Oh, okay. Right. Okay, we're working now. Working. Do you want to try? Here goes. Yeah. Right, where are we up to? Number 4. Okay, well, let's carry on then. Number 4, you've got 3. Plushtiere. Remember I talked about plushtiere like teddy bears? They're sort of... Okay, so what needs do you think she did get met? I think maybe she did finally do the task that she was asked to do. As far as Jodie's own needs, I think maybe she succeeded in entertaining the people she wanted to entertain, including herself. So really her social needs were met, Yes. but not really her learning needs. Her priority is her agenda, and her agenda at the moment doesn't have German written on it very high up, I don't think. No. It probably comes somewhere below cleaning the shoes and remembering to, put the cat out, which is not high enough. No. We it's want not it to high be enough. higher, but, Well, that's the trouble is, it's not what we want, it's what Jodie wants. Not because Jodie should have her way all the time, but because ultimately Jodie's the one that's got to deliver. โจดี้ท้อง่ายมากครับต้องการเอาใจใส่และคำแนะนำที่เยอะมากทีเดียวนะครับถ้าเป็นเรื่องที่เธอชอบแล้วก็เธอก็จะสามารถทำได้อย่างดีนิสัยการแสดงออกเกินเหตุครับทำให้เรียนได้ช้าในบางครั้งด้วยเธอแสดงออกชัดเจนถ้าเป็นเรื่องที่เธอเข้าใจนะครับและเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอสามารถจะทำได้อย่างเยี่ยมมากเลยแหละครับ I think this should be an English class. And this should be a good lesson because Jodie likes English very much. Does she? Now your main course is going to be the article from the Guardian newspaper, and we're going to start off by reading this, and then you're going to analyse it a little bit closely. So he's introduced this task as something that's relevant to their GCSEs and SATs. Fact or an opinion? Okay, Jodie, why don't you say obviously? Well, tomorrow is Friday, Right, so okay. it's a fact. It's a true statement. It's a true statement. She's putting her hand up. Completely different, isn't it? Yeah. See, she likes this subject. Yeah. Is the crazy frog is annoying a true statement? No, it's a personal thought. Some people think, oh yeah, it's amazing, and I must have it. And then there's other people going, what the hell is going on here? It's awful. Okay, so even though the majority of the people might find the crazy frog annoying, you still can't say that's a fact. Now you see, this is the sort of teacher who will say, I like kids like Jodie because they speak up and contribute ideas. She's, The ones that I can't stand teaching are the ones who just sit there quietly because I can't get anything out of them. And So she's it's So the social context of the learning is different here, and she's much more engaged with it. And she's sort of talking to everybody as well as just the teacher. Well, she's had her 60 seconds of fame in the class. She's had a chance to put her point of view, speak up, have that attention, and it's more satisfying for her. The world does not revolve around you, Jodie. You rude man. You rude man. Stubborn manner. How dare he speak to me like that? Did he just say she has stuff? Yes, but she shouldn't have responded like that. She should have just... Well, I don't think the teacher minded very much. No. I think it was seen as a bit of banter. And the teacher seems to have a very good relationship with the children in the class. And with Jodie. No, wait, so... Yeah, she's still writing. Yeah, she seems sort of to be on top of something. Even though she's talking, she's still writing. She's still What's your impressions at this stage? I think I'm really happy with that lesson. I feel quite positive about... she was on task, 95% of the time. She seemed quite focused with her partner and was happy to work. The person who can best tell us what's going on is Jodie herself.
But it's how we help her think about her education that's crucial. What you've got to look for is Jodie understanding that she has a choice. And the choices that she's making at the moment aren't necessarily the ones that are best in her long-term interests, even if they're meeting her short-term needs. So once Jodie decides that, yes, she recognises how valuable it will be to achieve highly in GCSEs and the value of each subject for that reason, and see that in the greater scheme of things for herself as she becomes an adult and enters the world of work, I think you'll just see her behaviour change. Right. Right. But there may be some things the school can do too. But I don't know what at this moment in time. I'd need to know what the school's perspective was. Right. I don't know if that helps. It does, thank you. But Jodie's got the answers. If I want to make it a really short answer, Jodie has the answers. There you are, 4 words. Your questions can be answered by Jodie. Right. Thank you. I'll ask her. I hope you do. I'm sure you will. And I'm sure she's looking forward to it. I'm sure she is. ขณะที่เด็กๆพากันกลับบ้านได้เวลาของคุณแม่มาพูดถึงการสังเกตการณ์ในวันนี้ ไม่รู้ว่าพวกคุณคิดยังไงกันบ้างแต่ผมสนุกมากๆนะครับกับการพยายามวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนมันไม่ใช่เรื่องง่ายมากนักที่จะเข้าใจสิ่งที่เด็กๆได้ทำสิ่งที่ผมอยากจะถามก็คือต่อจากนี้ไปจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้างหรือเปล่าล่ะครับฉันก็คงจะช่วยโจดี้มากขึ้นในเรื่องที่เธอไม่ชอบอย่างเช่นภาษาเยอรมันกระตุ้นให้เธอตั้งใจเรียนในห้องไม่ให้ทำอะไรเกินเหตุแบบนั้นอีกนะคะฉันคงไม่เปลี่ยนอะไรละค่ะแต่ถ้าต้องเปลี่ยนจริงๆก็คงเป็นเรื่องความมั่นใจเวลาอยู่ในห้องเรียนอยากให้เป็นตัวของตัวเองไม่เก็บกดแบบนั้นอยากให้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเวลาอยู่ในห้องนะครับใช่ค่ะเป็นไอชามากขึ้นในห้องเรียนเป็นไอชามากขึ้นในห้องเรียนถูกต้องค่ะดีครับส่วนคุณก็อยากให้โจดี้เป็นตัวของตัวเองน้อยลงตั้งใจเรียนมากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับใช่ค่ะแสดงออกให้น้อยลงค่ะแสดงว่าเรามี2ขั้วที่ต่างกันพวกคุณคือคนที่จะสร้างสมดุลสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มากก็คือผู้ปกครองก็เหมือนความสัมพันธ์อย่างหนึ่งถ้ามีสิ่งหนึ่งที่คุณทำกับลูกแล้วได้ผลถ้าคนอื่นเอาไปใช้อาจจะไม่ได้ผลก็ได้นะครับนั่นเป็นเรื่องของการใช้สูตรที่ถูกต้องกับคนคนนั้นเด็กแต่ละคนก็อาจจะต้องใช้สูตรที่แตกต่างกันออกไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่มีเวลาพวกเราหมดแล้วแต่หน้าที่ของพ่อแม่คือ24ชั่วโมงตลอด7วันด้วยนะครับทีนี้ก็ได้เวลากลับไปทำหน้าที่ต่อกันแล้วล่ะครับสำหรับผมคงจะกลับไปจิบชาดีๆสักถ้วยขอบคุณมากที่สละเวลามาในวันนี้นะครับขอบคุณมากค่ะคุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าวิธีการที่โรงเรียนทางอังกฤษได้ทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่างนั้นจะให้คำตอบที่น่าสนใจมากค่ะว่าถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะจะมีคำตอบของตัวเองอยู่ในใจแล้วและเมื่อผู้เชี่ยวชาญพูดก็อาจจะไม่ค่อยคล้อยตามได้ง่ายนักแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้เห็นด้วยตาของตนเองนะคะก็จะทำให้การที่นักวิชาการหรือว่าผู้เชี่ยวชาญมาพูดนั้นเป็นการที่คุณพ่อคุณแม่นั้นจะเข้าใจเห็นภาพแล้วก็จะคล้อยตามได้ง่ายขึ้นค่ะฉันใดก็ฉันนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากเห็นลูกของตัวเองในมุมมองอื่นๆนะคะก็อาจจะต้องเข้าไปพูดคุยกับคุณครูหรือว่าแอบมองลูกที่โรงเรียนบ้างอย่างห่างๆนะคะก็จะทำให้เรานั้นได้เห็นลูกของเราในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นค่ะแต่คำตอบที่สำคัญที่สุดนะคะที่นักวิชาการได้บอกไว้ก็คือจำได้ไหมคะ four letter words ก็คือบอกว่าลูกเป็นผู้ตัดสินค่ะดังนั้นคุณพ่อคุณแม่อยากจะทำอะไรอยากจะให้ลูกเป็นอะไรอย่าลืมพูดอย่าลืมคุยอย่าลืมถามลูกของเราให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าลูกเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินอนาคตของเขาเองค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่กับรายการโรงเรียนพ่อแม่ทางสถานีโทรทัศน์ครูค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ